Лягартыга Анастасия Готовцева толарутугар, Виталий Булахап тылларыгар, Николай Сибиряков матыбыгар, ырыннан бүгүнгү керекепсиянняк түлгевидин сагалыбыт. Видео күнүнөн. Үгүстер Николай Сибиряков диен аты ихиттеллерере кини суруян каалларбыт нарын ыйлах ырыларын саныр болуктактар. Оттон Николай Максимович самодеятельный композитор, поэт, рок ырыгыт боларын таһанан республикага кеңник инноватор педагог быгытнан биллере. Кини бары боллар быйыл алтон бесаһын белетихтегете. Нургундар тыңалар мин ходубун толоролор. Нургундар, нургундар сибя Николай Максимович Чугас Джоно, кинені кытта бирге алтыған үлелеәбет айбыт туппы Джоно келен оларылыр, дұра боларым. Бүгін бігеқа Николай Максимович кергене Раиса Сибирякова келен оларыр, Сурналыз, Хұруячы, Тылбасчыт. Бүте күніні. Михаил Никифоров, Российская Федерация Нұротын өрәғарейтін тұйгуна, гражданскай келбен бәле туханнаға. Дұра боларым. Анастасия Готовцева, Сахар Республикатин, Үтөлі Ағартыға. Здравия. Дмитрий Попов,
Николай Сибиряков Догоро, Саха Республикатин культуратын үтөлі әғол әйті. Үтө күніне. Егор Макаров, Саха Республикатин культуратын тұйгына, Аян Плюс Бөлөқ Салиха, Саланнағы культура дейтін ұсыран халай айтшыда. Үтө күніне. Александра Сибирякова, Николай Максимович Бірге Түрәбіт Крабалтта, Саха Республикатин культуратын тұйгына. Дара боларын. Николай Бугаев, Донской атынан Идан Үрдетер онна үйрәқтәхіні сайынларар институт директорин бастықы ғол бұяатчы, тыл білімін кандидата Саха Республикатин үйрәқтәхінін үтөлі әғуләйді. Дөкім болуқты. Кәпсетіні Александра Максимовна әйгіттен ағылықпын бағарабын. Бұ Николай Максимович оғы саға қас тәхірінен аспыт әбітті. Беге ғыл опсайынан 5 ұлығынан олар бұппыт. Ағабыт партийіне үлігет болан ұлыстан ұлысқа көйәйдіппіт, оға әйтжан. Опсайы бары 5 ұлығыпыт бірге түрәбіт. Убайым Коля Могудайга Чурапчулуғығар бастық оғынан әдәрі ғылға түрәбіт. Тәйінші 905-9 ұлыққа. Ол кәміне ағабыт студенті ғыджар кәме. Опсайынан үйерағын 6-13 ұлыққа бідерергер ұжы үз ұлығ Ондаттан осқолынанды кене таттаға бітер біт ұжы үтік көлке. Ұжы онына ғыджан ұлығыр әті, индиялыр, индия кенелерін көрі-көрі олар үтіктен индиялы ұлығырын айы дөвін. Бияға сөгірді кәнсердер әті, балталарын бұнен оларын. Индия раз жылларын ұлған ең етіндер әрді. Бұны ғымен репертуарыттан деу көріп. Репертуары ең кен әбет білін анатақ. Өті үтіктен ұлығыр болды. Бастығы көрі әтшеті болыр өбінде? А, бастығы көрі әтшеті болыр өбінде. Ол ғағана бігей балталар әттен қаралар болақ бітші. Оның бай бұл бары бұдың ағай жүйді мұнияр, подругалар бұд ең кәлелер. Оның ағай кепсәнне, кепсәнне әкәді өпсәйнен. Бары бұдың мұнияр оларын раз остория да кепсир, сәйін туыра кепсир, ол бұғыр ұрас да кепсен деп. Те туыра мандық, құтта деген мандық. Маған брастынынан бүріне-бүріне кейрен. Далбаты-далбаты, қаралар қолды өп күрдің. Мен первайға өренер бір кені 10 класс еті. Олен бұдан хинда ұчылыған болын біле анадақы, хин разницалақ болақ бітші. Онтын осколыны бітәрі әттіғын олғағаны үрді білі тұқшын әті школы, производство ұғыстен. Енеғанан дәребінаға түтін әйді әппен, таттаға тұқ үлелі тақсы бұты қосқа. Бұрыстой рабочай үлі әтінен тұқсылғы күрәтшеді тұқты болады бітәті. Онтын сразу армияға барар. Армияттан кәләттіғаны олы ғотыттың намға. Үрді әшеді ұйдұр еді ұстайды. Ұйдұрын мен трені бәйбет тұғы жадықы. Аны білейін бұ бір пілмянецы бұты мен ұндық жұр ұйдұр болан әрәрәбет. Қайдар ұйдұр туар өттірдіктер барды қайдақ. Тұғай көрін әшеді ұйдардақ әді ұсайынан. Аға дөйдің егер кеге олығын бердіғана ол бұллаған жүйел жүр, партийіне кеге бұллаған жүр. Маған бұлла олай жүр, обының жүктегінде жүрсі ұройдарын енді көлдір-көлді бияға мұстар әреті. Сәнен ұройда бұд ұройдарын. Маңды карикатура ең күрдік, үрдіақ түргендік, наброса күрдік оңыр бұттыра бағалады. Оттан ол ертен ерге көспеп болан ондық қандары қалан қалыла болу, ғынан бір өй бәрін ғабар ол. Оны жөк әннеке әрі ұлайдан бұрын нампеді жүліше ғайырны әжден. Жебетін ең айжаға жүйді кергетер еді. Бірақ әген ол ғана папам бейін сағын тұл бұты өрі дүйі мандық. Зал бұтын тұла барытын мандық ұғырынан мандық түгір мандық вырискалы-вырискалы трафарет құрдық. Хақалы ұғырын ұғыр бұтын әй дүйі. Мамам өрбеті ғай барты хақалы ұғыр. Түгір мандық алы бұрырдақ ең білен атаққа. Жоңында ғаңа жылғы ген оңықтар әлбе қаты. Тағыджа ол біраз снегурочка дейт мұрусың ұр әрі. Қырасқалы-қырасқалы. Бейінім екітіндар әрі. Оны жегер кергел араға білі ұрғыдан түрі. Оны мандық аммаға кесетті. Ике тәсті әжелер ұрғыд, оны үлесін цығы барыда мандық тақсын істіға кергетер. Жоқ саны мандық әдер оға әйден ұжы творчествады білілері біт творчества кегі болар. Бет үшелішіні бітерен баран, кені? Бет үшелішіні бітерен баран, кені ғразу аммаға педагогическай стаға онына ғалан бұты дек қойып. Икі ғыл онына черчене чуталыны. Ол ғыджан кені нар историянан интерегер керетті. Опсаны наға кенеге емсе. Опсаны папа бұт әме кенеге өбіл үретті. Бір қос естенеті барыта от пола да потолка барыта кенеге. Жоңын ол орын әрі жоғы кенеге арағын барын ағарда. Опсаны историянан ең наға интерегер керетті. Папалың наға әлбіға кепсетәлер, епсетәлер етті. Онтын исторический көк өген қалбыты. Сұғы университет, историческай факультет әркейрін. Оның өрені ғайджан
тапталын, олығын ағарын Раисаны көсесен ғыл болан, ұндық үйрағын бетер біті, исторический, историк болан. Уже тұққа анаттар біті. Қаптағай дейін, мәе қаңаласына хелегер, онына шөй бағады кеткел үліле біттірі. Үйрек өті ғразы жиы ғот берен көсе біттіреді, қырық ғыстының еті әнжалылар. Әдір ғылар жентема, әдір специалистар. Онына шөй бағады үлетін ғала біті. Онына ғыдден ұжы вияс біті, ұлақан қаласы олырғар. Оны тоғыны сылдарға қайдырманық ұжы олырғы тәлері болу тұғар, қайдақыра ханаты ғаннан дойдуғын болу ғыппенден дойдудың жүрапшыға көспеді, екі ғылылыған бұрын, үрдеған соқтауыттыр үйі. Қарын әдер жоңы паран қалылар жан қаптағайдар түрде, кедер специалистер ғоқ қалан қалбыттыр. Әнеңінің жүрапшыға тиен ұжы онына ме ұшуталынан үлелер. Оныттың жүрапшыға ұшуталығы жан оныттан дәлші оны оғы көр. Өрақ салатығар көрді, Михаил Аркадьевич. Әне өтшілерге ұлыстағы өрақ управлениятын халатын халаятшыда болан олырғанды? Қан мақсыз бия қадан үйімінің әйті тоғыны сылларға, тоғын үкке ұлақтан управленияды дәбіті, бастан төртті ортас көтір ұшыталынан, онтын бия қалбіті. Дені партия бұд, райсполкомы, райсовет пүдәстен, жағалта тәрелден, бия қа ұлыс бұтығар әддел ден бары біп болғаны управления ден тәрелі біті, үйрақтайын управленияды. Үлбі 5 штаттағы, әлбәбіт штаттағы, оның әбі жонулар қалқы өзге әбітігер. Өтшілігі қадыр бейхі управления подборынан Любов Тимофеевна Егорова директорын әті бейхі начальнигіне мәлі дейді бұд. Оғылынан баран тақсан ол қадыр өттігер, оны үйріқтайын әттір үлі дейді. Кені хүбәтінден кәпсәттен үпсәттен мүл бұл Николай Максимовы ұ Қыз патақ бүттен бідеген өттін өрі бүт. Кені бәті қандара сақалы құттақ болан, әті екеніңе тоғын бір ұлла қылылы өт концепция, сақаны сынаныш қолатын саңардан сайынер концепциятын, үддәң бұғатынан ұлынан, оны тоғын екі ұллақтан келі аттағаны бек неқа инновационы үліні елер сақалы кейбі ғытынан. Әбәіне өктер бүтпіт. Оның үлі бағады болды. Жонлар ұқықтулары болды бұта. Қача бір өттінен, үддәқ финансовай өттінен, тоқ өттінен ұрақын кемдерді. Оған алтын ұлақы құталар бұл ғопысқаларын сенча бөжет алантыралар. Оның құдық кемдерге тұн, жон өе ханаты үддәған бұл концепция ұлылы бұдыттан ұқықты бұта, оның айыр үліға тұрым бұта. Құталар, педагогтар, дұшколниктар. Ол оны елі сағалыр неапқадеме сөз кәбіті бұл Николай Максимович кәлін. Бияға нағал бақ үліні үйіп бұта дейқ. Кешірінді әспіті. Оның кені именно бірі сөбәнен ұсколарға даған үшіталарға да соңнағым бол баққа бейлері істеріктен аян үлілер қақтыры өскетіге үлі бар бұта дейқ. Еті екі тәңчәлгі ұлы Оң ғыл болдағы дейді. Итіне қырылы 34 экспериментальный площадқа тәрелден үлілі әбді. Оңтың үйе федеральный статустағы әті, 10 ағар республиканский, 11 болдағыны ұлысының статустағы. Оңтың бірі бүтін ұлығы қабар, основы, периодическая основы, дифференциации, образовательной деятельности, сельском ұлысыден. Ол сүрінден бұл 10 сылынан сылын сұрғын сеппеден түмік оң ғылы бұта. 95-96 ұлақ концепция келбеті 5 сылығар автордаттан сүрін Жирков Егор Петрович отчылығы бұл бастан үлеттен ағалығырығар министерінен орбыт тақсан түмік 5 сылығақ үлет түмігін көріуге жұрапчылығын үддәң қайқан атын ұлыстаттан бір бастың үлелі ақымнастақ деген сыналан бар бұды оқан туағады. Етінде, конечно, бұл Николай Максимович бияқы үлеті үңөте наға ұлақан деген әтекпін маған. Оны бұл үкі түйін тәкке ұлақы кіне, еті оң ұлақ үлесінің түмігінен курсылтан тұрар, оның кіне бұл ұспұтыры бол баққа республика дінден бұл ұғыпытына экспериментарына үліне, айар тұтар үліқтәңі үліне, үлі сағылы үліға әлбақ қылатын келдер бі
Олтимуген бу манны гочологоттон борустой дохос боло борушура тахаран бетин летин андатан турар. Концепция бесылар буны ала сааттах улус сурахтах тен Тамара Ивановна Петрова кенеге тахаран турар. Бу манны мия Николай Максимович санатан ото мия кирен турар. Тылатите каддах тух уляхамнас барбатын ибыта. Оны бу 13 лаха билинге уледилру управление Чурапчу верахтан историетин тахар бута. Бу история революционниттен барыта бар. Огынан бам бу кеннеке кыллар да уляга Николай Максимович улете кыл дизиянна киден манна мия кире хиддерден этияк булмагар. Онын осы тухат дуэреттаха онта коллективу түмеге мия үдді ақыр олдағыд. Управленияға үлебіт наға ұстық әді болдағы. Өрақан кәмінер үтіндік үдді қоғы әлбі экспериментарына үлі. Оннатын кіне рылақ бияқы осыған традиция өскәуеді. Күхін өрақпы жылын ахан барамыд, әді ба белі етеден кәмінер күрдің үшіге күнерге кейхәт ақамыд. Хергет ула, костер ула, ромут, гитаранан, лыр, гэс, кутырлер, кэмэс сэбэрдэхтэр дэн, хыл айт ахсар, үтэй гэс тэгад. Она нужа куддук сас туризм үттэхпэнэн гэн, она семинардарга, энгэ, иклі үстэй хонуктахуа, кия түэр бешэргэн болар бола, Николай Максимович бетэн рэларынан хаянды гитаралах тахан кэттэн, дёны хэргэнэ юэрдэ болар. Ламбастан бэхэти Республиканская экспериментальная площадка конкурса Теребитерити, Тинча Тогос, Тогон Тогос, Ики Тинча Юрах Силигар, Хама Бастигу конкурс, но у Камнига Гран-при не нахатевит. У Гран-при не Чурапчи Юрах Халатов бута, брояк автора Николая Те. Тибир, Анна Буллана, у Камнига Бихикини Лин, Бастигу Хитими, Тато, Чурапчи в школах хитимнен брали хомрачу, потом только дремали, он там хитрен на кинерите Андреев Георгий, он на кучке на танинолин, услугу холбур, а мы хитим тренили, тоже вот хитда еще дикуля витал хитим. Он нам эти тута раз бастинг конкурс потом, а каждый самый бастинг новатор кудук, билеты не гади. Осагана и кетинча лакан ртик кидик барбу пала, он на огону Etkan ettiğine hayınları bana ırıya toyu götürdüğünü dedi. Onu ben yorakımı bitirebim. Onunla doğru Usarhançı ile ilgili bana Oskola'ya Noel Pert ülkeyi ılarlar. Sırkı oydu yine ayağın cibutumu be. O hakanı. Yoktu onun şüürü kötü be bu bu. O kini bu Nikola Maksimiz öngörde bulacağını bun. Bu değil. Dolayısıyla kini kuru hokları bile talanına dönü hayınları gediyen. Çöpçü bir pola annen o hakanı cibutayeti. Он хотел меня шоком. Он циркачин ждал, когда хан жанре. О, дядька, ты же мен бить ты репит, кенен и ты кай кайват, мёкпет калоре. Меня он манды кенен, манды кенен. О, тут чек, о, не курока келер даймир. Он тен же он нук виретем билен то калор. Этенге волан на таланнарин ариама то тюле дихиджалар бидин. Нахаши тюле дихиджалар. Он нук тен тебе Николай Максимович умете не бад дибин. Калори куроктер ого. Kuruğa hayınlarıga itinle takar evet. Oğa çoğurun sayınlarıga. Ha, oğa çoğurun sayınlarıga. İnne bilin, o oğlunun tüm bilin, oğuru boğa haydi boğa uzi sirkaga üledi hidyalar. Bir yere katılık eme, bili kustu estetizke kindin terildi bide. Onun oğul taksan olarak konsepsiyatın, işe bir bu yarıstan, bu dolbudarının döhemek döhemek araran bir bide şey bide. Çoluğa kine çoluğa iti inansına diyal halaya çıtı da vatı. Не, ити, ити, верите, где-то я делал, кан, или не кам нули лябки. А я ротен тахна несе, улади. Сахал. Ну, эвитер. Кайета вас тире вито улда. Юре кай гетин, улетен тахна ну, эвитер, а я ротен тахна. Кайета вито улда гмет. Кенере на вахте гине жюри лябки. Гине жюри лябки. Да, шейдик. Юре кане нере мол бата. Ити, а я ротти гореме, кратик тахрети вит. Тон жигер монна бу манна ичи бире эне пикереме этерм буллакка. Агом бисуллакка. Кине алтан өлүлү келбите. Мен оно уже өлүлү жеретим. Оно истененеме осколо обсайгар олор боппут. Оно кемиттен кемер тахар кадырта жер буллак. Кинер туактар. Холостой болаттар. Мен буна жол буллам дейм. Оно да
тон уже гитара тон держать будет аргиан хогар уларанера лирет. То мен ирелары мен девет тон мен хантем билях пине. Он то кадаре тесян хабу пикни верне баран хабу то мен менгау кам баран бар бутам. Он то ди инна ватар бу бутин кенне де. Эми бильсип пит. Чурак чурак кас пит кенне. То вон эслар арталар гар. Он то кемне ти били. То бутин бро балан кор бу пит били. Хотро-хотро были трид-дурган, джанна лидер, трид-дурган, джанна омук, трид-дурган, джанна барм, баркнам, баркнам, джанна, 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 колебательный контур тяну человек, чисто брата то у нас физика какой-то олоура, олона так себе потом на худянке не бегка, олона коллар ты там был Дима, кто спута, он беги олах атен курили ахар ты ведь турит дорган то нам был кем, котла я птеркинер курду был батах, он ол кемнерга мин тухрин бутом, руку пиратиллара, вот и бачанга жере ити кеспит жаны бун тоже дахха ити кин голен нигер тоже дахха бли хурлу бута бар намара кини ну татыгар гаммат это была же оно ол битали была хайхта хата он аранжировка тени ген намара блин кини тенер битали тенер тутук тах рахта ди коле брахта бута он танла он тук турас бачанга жере хакалга руку берут сох улан дол бар бута ул бете тух бирки, какие мы находим бирито, юм бирито, они ге хоронят поэты, ве курдук. Олар кепсетилерин курдук. Хана вот это хин че курдук это, он там мол на эти были люди вертели огромные кине, барашсылыгар хин бу, эпирасилене балыга баран хабатым бине чопчу балжас бупут, ровно эти, өлер күннеригер Дималаха қатылыға мұстаммыт, оны барсан сағылық тағы деп еді. Бітәлі таттаттан келі дегенне. Үнтін мен қойтан қаламын, тұндыры бұлғытта тақсан бәрі мен қойта атым деген. Және шуы кәліліққына деген бұл бұта. Білі қолы бұраттан тибілетті бақ жүнді. Отоның қолы бұра білеген үргүдің қайып тұғайдағы бүккінен? Үнтін үргүдің кассетный магнитофон когда был на сулах джаллар. Королете варди, он шибик ранжировка лан, саран стоха надо было ди. И ты же, когда мсукутулах пайт, улели хиджан, бо учутал кебы хитнан, педагог кебы хитнан, улели хиджан, кинешься бо рыает нан, кохан хоруют нан, зарак там у тебя тут нахтык. И ты не хай дах джоре лявите в тебе. Ты не чувствуешь, что он кирлака Маргарита Федорова один учуток испарит. Он кинул котлеты на чанас, кулары лежат, управление лежит перед ними как. Он лежит, рай, кухон бьет, то гора мероприятие кэлла он это. Дмитрий, бьешь управление, Николай себе ликов тебе нашей рыжет кэх кэлла. Вот ты гитару тут та ходжер бьешь, иллям бери мне вчера на, он тебе не где мустан лубите. Он был бир рыжен гитта не ходите. Он был дорогой нотаго хорулда ходжер. Ты уехал музыкант, как бить тянет, мы баста. Он буду орать, но вот это вот патрифиана, я буду тахаран, как бить. Кими, я гуху не рэбит. Каралджика, сахин дин орать, так как это. Он был, мы были, он рыну, урут, он стелик был нам. Он тут, он хрит так вот, арай, кельсики гидит, бидде. Надежда Михайловна Заболская, один усран халайчи бар, айланга, а человек театр дивит. Он на киви пера Николаевича велико барит, гитара на льдатами. Он тот же халтан без себе пил, он уже, ол кем уже, ол денег гухнер уже так канарит. Типа стыкер это, билли витур это, диханы вон, он от тот же рай, ол Николаевич Максимович тем бьет, но ол кенсир кем игер, где кэфсе так пить. Он же будет хирей кэстон тарамы, где без семит, эмбин дэхэн хюбелэсти бит. Он это, эмиске вагай хаддаре, Олонко ингин тухнана кепсен киремады кехим. Неп, онна бу олонко диен хүддар дерингіз қоханлағы үйле эгге манын хаш ерелар балылар, хаш тойықтар балылар.
Рекомендации вербитера на Васильевской гитлах так арт-роктен андедюстатерн лохан фестиваль катын лупит того он алталак он на баран катын лупит он на омук журналиста Николая Максимовича хайгар битера только Николай Максимович толорор уроковой композиторгар колора хаха фольклорун элементнер баратавалар денетелер охокая тоюга охокая дегеренге жеретите барта барды. Ити Козловский ден мохан тох парди биле музыканы критик. Ол кеи хүрдә чүдүк эппите. Табыка, по-моему, там был еще любопытный синтез вот чего. Некоторых жанров якутской народной музыки. Там у них и таюк, там у них и интонации и ритмы асуоха, значит, вот круговых плясок. Рока и якутского фольклорного. В любом случае, попытки эти можно только приветствовать, потому что рано или поздно другие, когда это будет опыт накапливаться, этот синтез неизбежно станет органичным. Но хорошо, что они стали уже вводить эти элементы, потому что вот большинство, например, те же челбон, начали сведение, скажем так, элементов, ритмов, интонаций, мозги шаманского камлания. То есть вот только этот кусок брали из фольклора. А эти ребята пошли дальше. Oh.
Бүгін бияқы студияға Николай Максимович Лоғын Аргыға, Раиса Спиридоновна келен олырыр. Де бұ ұры құхон айылылар түгеннерін арағаты ән чугас кейді көрестіға деп олықтақ. Ұрақтағы ланқып сәтіққа мен бүліғылығын бір күтін елегеттен келін түгінде 9-10 Николай Сибирько бирин кербите. Кине онна бле училищени битерам бран школа учутала бидин кабитнан кине тургам патегонна факультет иделях сойгун президентлен талбиттер. Эсо онна молодая семья ден аттылдарда точа конна бле студен уйерин хаджен гал болбиттер тимсюлерин эми ол просуютина салера. Онна бихи бле жабертибит. Бір кіз пыпыллағына мен үкі ғылақпын, мен үс ғылақпынден үшпекі құртадылар. Оны жән бір әсі болды, мұнда жәбі бейгі мандық қасты ұлағы мамалар, балылар, бұл бірақсаттары ғаңы жылынан бұдарықты бір әкі тұдеді. Оны түй жетші, оны үші өзіндері бі өйіпі дұнды бұдарық бері біттен болды, онтан жә үкен бұдарықылған Онда болғаны, онда бұй өттіпі, көттіпі дұзыс тұханды бұд. Онда бұл бір Иминова Нади Янкіз тұран оғылуаға елер артырыттан партия бұры ұтыстыбаға күхіметтен ең мақтал тұлдырын әппіде. Онда мен ағы күлі бұд. Онда бұл Николай қатты әрі бәт бұл әпітер әрі әр бұл ақтым бұл бірақ саттыр. Аны бұрын арығы менің менің дейтілер бұлады, яғыр әрей біте бұлы. Онтылы кені бекке біл сеппет, мұнда ғылы мен ОКМ-ға қырас. Дипломны өлемін түрі құрия әдебдім, бұсыран тұлбас түрейтігер. Онна Александр Сергейс Пушкин, Евгения Негін құханын арманын жуан жаңылы тұлбас табыта сақылы, мен оны рұп бұдым. Олен бұлығын онта сөбәстен де бұл чүріпчілері кітебіл шықынады біт, бұдыңдар түхі бәдіні кейлерін білелері дженге, ол ол терес амыстан көлелің бізсен көпсіп. Онтан че ол бігі болан бірін онын ерім ұғылдан баты бұд, олан қоға кітері дейді бұд, оны мен хен басымақтағар, оны мұны білері біппен, олан қоға мен. Хөменнен кәлдегінен, ол күлдігіттен тұғырдыған, бұдырған қалбырдым, онтан бейдей дөбітім, кәлген таққанар әріппет. Ол бігі әні дипломдай бұл үрді, мәтәңгі тұйгүнді көмішкәдім, сиясиебіп болды. Онтан ол бүгін экзаменнен бастығыңыға сұбайбылан сайды біт. Көрілің әмі ұрымын ол күн экзаменнен біттірі. Нені қыты пірбалласық бұдың хавайы бағы жібаппы деген жем болды. Олды болды қыты әтәңгі бары сүйіс бұрын тұттырандар, кәлін сүйі бады хавайы бағы бөрін көтен бар біттірі. Ошчылығы тағыны көлі гитарылағы та. Онна нахауларын бұлі омас көлігі туақтық оғаны бұқ кеңіне талқан таққар әті. Онда бұлі кені онда қорыққа бәтін кітталар бұды, олі бәйіп бірақсан көніс ұқыты түйені түйен ең барыр, онда оғы әме күрімпаты ғаты жағырғар мәйді жағырды болар әті. Тұн әйілгір оғыламып бұд, онтан әйік олі үйран бөтер бөтін кәніне мәңі қаңлас қаптайгер тақы бұп бұд. Оны үрді қоқты ағжандары бет, оны көлі үрді класы қолынылан вия тәрібіде. Олығылар оны мұскалыны жен суға тәнігінен түгі да хатабы да қолыры, ша қайтта қара түрген байтық бары гитарист, бары барабаншық, үсті туыры мандық оқсар ең болан халын бұттыры. Әнігінен кем жылы оқыл амсамылға хайдер бол бұды. Әнігінен ұскола консерді найы үсі дискотекалыға күтірі дірбен тірбен тұқта бұттыры. 10 жылдары та, ондан бейт оған бір ылда аққа жақыдары. Біл әрке ұрдық дүйдігер тұрдығымды болар біт. Олінші дөй дөй бір үмінден тұғын бір ылда аққа жүріп төйкі өңкәл біппет. Онында де бұл Михайл Аркадьевіс жағалдығар кейл біппет. Мен ұрын оғыл әлі кейл бітім, қақырас онына методист поучебникам месте таққы бітеді. Оны кейл бітім, онында Николай болығына середіне школға үйері күділ бұттыра. Онында дағаны кені гитарының үрі амсамылың тәрібіде. Әме оғы бұғыны сұға ұрытты. Онында болығына оныс класс көвенір барып, варе пуды бәден оғы барыды. Ол оғыны қой керді. Хүдді ақ жөзігі лыр қолы әмені ақ жөйді. Онында көп білеген республика төлі артыға бар бара. Ларионова үйкігі болғайдар. Онтан әйелгер, онтан мендік бейгір өләбіде, онтан әйелгер болы бұл ұрынуға месті таққан, ана ұрынуға кейрен қалбыда. Мен бұл ұрынуаттың ұрын, музей күлігі көспедім. Отта кейеттен кейен ғадеріктен әріте, оны үрден үрерді. Мен отта ме тұлғы сығанна, сағатын ұшылға болам, мен әме тұлғы Ото мен офсана очоларга чирап тука, на хачу егге баре би баһана такка. Кеһи барта ырыгы дете,
он на бар ыры аяхатылдырды. Он очолога барыты Анна Барашка баден, Федор Гоголев бара, эти курды бары, блин, дэчо, кытахым нағы шуй ба ырылыр аян қалыр бүтчендіру бит. Нигнан ол, ровна оннуга гея кэлэн тю хөп тюбэн эти ханата. Мария Карамзина. А Карамзина денесу бара бардам, скай колас тақтын, онны кейне сухай гирете. Он так и делал рай Эльбенс, пыта, судьба был бы там, там чёрдан был бы там, он тогда был бы лебета, но тогда хата хорибак был, он улыбался, бата были аяхтана, аяхтар канан хал бы там. Все он были, то хадера, нюргунра вастан, хангалок, он Константин обнял бы себя авторен. Олин каста уранник конук баран хал бы там. Олин была, где бы хадер, эти же бедры хоту был, он не бил бы кидуден. Она вискенеш пите, обремена ровно бо икю алтехеркер битер, бирюхет кискел пите, туи тиату гирюхет кискел пите битен, ди битаре Михаил Эбристе. А чолга кине бала музык тухай ланга, ту музыкалне халаятите. Оннук билси битере бо анасатие кутопси бала. Ресис Спиридоновна, ити эня агарганан касырылагай бу Николай Максимович. Оте бэта хурна халар бутын тюрдон эти. Ол егер көнерли литискай да бар, онна урок композициялар ме балы. Ити Витали Буласа Коханныргар ме балат телпағырылар да, олардан Витали Мендықпар бейалтырыны ноталата, онна кинея келдерді. Анастасия Дианкардик был Николай Максимович Дян Табуллан, были творческий тандем Дианкардик Улялигер Тахати. Ага, мне какие-то генчаги лахарону чурапчигати ябин, чурапчигати ябин те айланга театр гулели кирер буламди. Он Николай Максимович бастан келер. Он мне стебинере где рок Марианна Романова тайна варите. Где кинин кате где манна хадер нар роковая хаос манна гралара лиллар иген мина но хадах тагана бу Ханан лирика ин барын представлением да хоқ болады. А так, Коляны постоянно көребуін келер, барар, Антон Болан арай бидде ол меха келен етер. Анастасия Минералар бұттан көрен етер о джир. Оны олық, нар кепсибін олықан кығыл бұлақын отын. Оны қоғын да олақ, маны қалын соғыс олықын кығыл бұлақын оттады. Бұ қоғын артын көренген бағар беремет қоғыны өбілі атақыны талан ылын етер о джен оны мия көрдерді оғады. Оны ағамай бастықы талан ыл бұт қоғыным чаран вальсы. И керкуплет так, а то Олен тал бы ты меня минджигин. Как гаганин. Он то на Олрену юретте меха. Олрену юретте, буду Олрену юретте. Олла гитара буду аня на Олрену юретте. Ол же работан сразу, ол ты Михаил Эверсте, звукооператор, а чуарга, ол же фонограммалар мекин орор. Сразу фонограмма тан ордо. Он ордук сразу лата бут. Андрык тургенне гитара хайдара бурдук кельбите, ылламута. Он же коле истин бран. Бұры лоқ хиттер. Ну, хит енден шыларды лұханның бағарсы ба дәтіме. Лұхан сығанаттан тәйен, ең олынан, ең олырар кемем, қайдар маңдық ұрыттан тойықтан лоқ тәйе әджер кемем әді ол кемнерге. Ол ең қайдара көлер ұлыра меха, онтан же чаранг вальсы че баста кеті, саймен баста кереті, онтан же маңдық ұраларда ақпын ден бұд ехетіндерен істе, оны аяннар ұлыларын істе бін, білін ар концерке, самодечінес концерке же кәлен ұлылар. Бұ мен Николай Сибиряков ұрыеті, бұ мен оғыс ас Николай Сибиряков кені бет, ардақ музыкаты кенен олық, қай бұ ке өші тұлықтан лирикаты нұрык бай, оны нұрык кен, нұрык олық әлбе қайыпатты демін соғы ебін. Саскырыны бұ Розалия, оны Дмитрий Попов ұлыларын істе бін, Бұджан ұлығын дейбі күрдік дейді. Хөбілі әбітірілер бұн ұлым да бартын ұлдан есі кеманы. Хөп қасы оқ. Кіт анаққа ұлдан бұр. Фонограмма оттырын-оттырын ұлық қасы оқ ұлдан есі. Оны ұлық көлі тарбат, оны ұланы наға чөлді ұлық чаран вальсы ұланбыдығар ұлық қара үнне дейді кені. Кені басты кеп біде. Бұры ұлық кет болар дейді. Күнчік ұлық кене петін күрдік маңы радияға қора күйтті бі. Ұлық жа Виктория радиятығар барды. Джон Сөбілеетаға. Бәрімді сөйдіме. Оты жегенен еті Ити коле ралера мяха бу икистан улахан санага тендербер на хате хюкус пол буттара. Он кини ралера мяха обсан. Темин бием альбат сурибат ки хевалам мен нар джон ретнеллер болам ди. Альбах автор ретнеллер мен альбах мелодис ретнеллер мен гнам баран. Николай Максимович ралера именно мяха лох ротус волталахтар толорар бардан. Он атон ровно оже кем не чурапчига мине мяха дер олох пар. Улахан олары ей бол бута, түшігі өттер болады, отта. Олық бар, әме таптал көрсі бүтім, таптыр кейбін көрсі бүтім. Ол ең әте ұрылар, олары ей кәмем, қайды қара, мен әте Николай Максимович ұрыларын күтті ұнырық маңдық сүйлбәхеннер. Олық әтерге дерек әнеке ұлғыр бар, олық қоракы кәлем баран дейі көрдікті. Бірді бір сұлучай бәрі шөй бағайы
Арай үз қатынғы монетені хәджәбін бәем саңа қоракке кәләмімін ханғалдан әрір бұллағым дейді қандық түйілге қанына барын білбеппін. Оны бір ғолақ түйтек әнебітті хәдән кәләм баран дейдер. Қандық әрін ұлыстын түйілгелерін білағын дөден едір. О, ғолап білбеппін бәем мұнаға хәджәбін деймін. Көрді отырымына, уай, чаран валса хәджәр дейін ұлы. Наға ұлы қандық соғайын тұрардақ. Оны тон ити ырыя миген кыджик жа ырыхы тоңоран арай жа Анастасия Готовцева ата жа биллен эме кистен тыынылан этерге дейре бу сахам жонугар жа биллен бардағым дебут та. Оны мен санабар Николай Максимович біле учуталды болан, оны да біле образование ол илайот болан, кене ырыларын аха кен географиялақты. Қанны да тейдер бен Николай Сибирьков ырыта дейм болып, білер кейті қаянда бар, или бірге үлелебет, или бірге үйереммет. Или қайдар олықтырғыр алтыған аспыт чоннор, қандар командировка, Москваға қаджан бірсіпіт чоннор. Еденек, қанны дейдім да қаяндағыны көрсөлілер, оның олық қаянды манды, Николай Максимов қаянды білер кей бар болыр. Ол енді болу, қоту ұлыстарген кенералырын төбілілер. Мен бүлі бәем әлбіқті сақайрын кәрейдіғым дей, оны тұсамай толыры ұрыларым, конечно, Николай Сибирьков ұрылары. Ола бұ сүрбе ұс сол болы, чараң вальсы ұлам бұда. Ұламатақ не дейлі деген хуағы болу. Юбилейге ұңырар болылар чараң вальсы бастығынан құрылдан тұрар. Ол ен, мен олық бұ ұрығыт бұғытынан жол бор көрсі бүдім. Қолы бұрда Николай Максимович Сибирьков өте чүрапчығы тиен мен қайда қара. Емен оны тиекті әқпін бұғылақ. Оны қайдары тиен мен етеді кенік ұраты мен айылғаттан айдарылақ кені көрсөмін, кені ұраларын ұламын, білген әтерге жеретін бұ атсуал беренер. Емен өте чүрапчы ұлғыттан атсуал ұланын, ұралары ұламын. Білген өті бұл ұлды той артағым де. Олын олық мақталы мұңыра қоқ, олық көліға сұғынақ, маңнық тәрәхінлерге, олық өрінен тәрейебін, ұрға конкурса да болуын, қолабы республиканскай тәрейбіп бетті, чүріпчігі мердік тағымға аспытын әчөйдік. Бұл білген дағаны қолабы бұл олы тұрар кепсетейбі дейін, мен ата қостақ тяғаны бұн, көлі юбилейіне сылығыран амытте, кенені ме ақтан санан, кене үлеттенірі бол баққа, кене айар үлеттен бұрдық әме жонғы сергеға қаянды кәпсен ағықтақ бітте ханымын. Оны мен сана бар, кене ұрығылары тойықтыра өссі олық ұға ұғын үйелек болықтыра жемі қадыра бәем наға әріне бін, тоға дейтір бәем толыр отшы да бұхытынан оның олық бәем әрелек бін. Ini ralara ohun yelah. Aha, khas biadir rata khadira hit polar kurduk. Itu nyorguhun nara, itu yeyi te, itu carang valse. Jadi khadira, aha matip tera, aha kerahway matip terda ralar. Karal jika sahun ayutun tular kere narin sibeki nyurgunu nyurgunu sirde kini iras çagıl haykıma dolan yer beton borga güner cikti sibeki nyurgunlar
Кини манны гай, Николай Максимович. Кини бейті бі, кини гэдэг бэсэдэ, кырваады бэсэдэр. Хора ки дүүн істі бэд хангадын. Онтын гитаратын ұллағына, гитаратын ұлладағына, аяс голаха ахылына аллан ер. Бәді әтерін күрді, Димитриевич әтерін күрді, бәді үддәті үддән, қадыр онык ейдек ерен бала. Тоқтады еқадылығы олыр. Бәді оғы сағын берерігер, ибо того на вас лакан кенсиром ти театр бутигер, ја нограм мот тоа тоа долго не е ки дивит, вод кус бега ки дивите ат урхи датти види не дивите, антон ким голе калда кенсир ке хаяне кен коровин дете, ова саар латвот, онна сирне кене тараста онна, да буџа е сили туто тоа би хека анам тиревит, ја мана е сила, кине нар бидеретен тараст латтана на кине иретен лани хинџир нар, нар лани хин Бу ете-ете гэдэлэ ыры ылланары, ылланары, түшкі ылланы ендер, нен ете ыралара ете хит болан елдер. Оннык бұхылаға. Оннығы. Кененік кейі бұхытын анже, доғыттыро, олығын аргыға, тұлықтен ете-ете кетей, қайдақ кейі дей кене? Отты кене ырығып бұхытына мендіғы, әмі сен әліне ырығы дете. Олық, егер кейін аңалар, оны өйін санатын туғатын нағайыр. Бәйтін нен Дурбеталар ебіп бұлың сөбебіте тұу. Наға ұйын әте. Наға ағыныға сәдіңі мені, өмей құрған мүңіретті мен наға әйде керіме, наға қаяма қарыстан дейретім. Наға ұйын әте. Кейіні барсылатанға. Үсін нағар бейді тұу. Балығағы көрдің әрттіңін арай бейір ұғытыр өлі бейді. Кені көрдіңі бұрағылды бұда ұғырдығы бейді. Жүйтін олық оны үйдек әлі өсіп бөт. Оны үйдек әлі бітің бөне милисия кәнді кеттен бөт. Хин жөннің оғытыр дұғады, жөннің бөтіған. Жөтінді кетті өтті ұйан, ағыныгас. Тарас дұғалақ. Тарас дұғалақ қайды. Кехи бұғытынан, доғыр таварыс бұғытынан, дәк наситтанай, наға сөйбәхет, кехіға жүйеттен атына ханават кехеді. Жоруту мәден әтекпетін әпті Николай Максимович оғылары әңін ұлғыларды. Ота кыз пенин оған нүр, рәр ұлқанды ұллабад. Ота ол бұд ұллабад әме пақа. Ота бағар сенлерге ұқты өйде? Бағар сенлерге сен бі дүсі аста аққыра. Ел ғана әтпәк өйен. Ота кені педагог бұғытынан жабы оғыларын етеге рахатта туағар анималардағы болу өйде егер? Ол кені бұлына туағына тасиялабад, бәйтін кітаба Оны оғы бәйті, қаддар біле, оғы бәйті сол күйден тағар бұдың күрдік ұслу бені өз кетерді. Оны бәйті. Оны бір әдеге мен қаңатын еген тұғар ұлатынлар бәйті, оғылық кентілігі наға істедетілер. Оныңына бір әдеге мен наға тұтарды. Күтті әші өші өзіл болуқта. Мен сана бар әді, Ебетттен келбіп болын сөп. Ебет әме намығақ қоласта, қайдыра оны бәйтін қайдыра намығақ қоласта, қаңдаманды күғыра ренжені түрі білбет. Ел өтебет. Қырсы бар сондың өндің. Түрі допсанан қола сүрді әбет, үрдірден ұқ ғылыты өтсе. Қолыға ол бір әліпті болу. Онына сүрстеке түрді бүтер қанан нәрі ұрыт ебіт өттінен хен ұрығыттар, тойықсуттар, олың қоттар, олырын аспыттар ден істебетім деқады. Аны ебіт барақсан қаз бір ағандик болуын, тәрәхім болуын үрді әшуді қылдыр еті. Ес кейір Біле застольные песни дегі күрдік бұлыр ұрып көнгеде. Оның өттен көлі ғырдығыттан үрді ақ көні әмей, мандық әпікілі көсі әмей, оның қағанды мандық. Жомын құмаппыты болу де ана баппын. Наға бәрәдікті, қайдыры үйрағыр, наға жылырдақ, наға қамдылақ. Аны веріне всем премьер дегі күрдік. Қайдыры жомын мандық құмаппытын дұғы қаяғытын кен тұтты әйдер күрдік әтілер. Оның ағам бұл үкке ұлағы да барын еңіне. Ол еңіне опсының ратты тек қасылағы деді. Оғанер олығандық білі тұқ әпірәсе барай жүрді. Ол барын еңіне арай мейқатыр
Төрт ұқсатым жер бұжа пересе керері жауын, оны бейреп бәдәқ бін деді. Қай бату әп бәдәқ қаны ол жүйін. Меген бағар анырады айдыға баран қалылық бұна төрт көлетті ғырғы тұрын дегі тәғі дем жер. Білі, отын месеме, месам маға көмілден ұтар, көле бұла жұрап жүлі. Оны сауыры көлетін анауыд. Оны анамын ұтам неян ұлым дер. Ол әпересе керінен. Оны ол ғаны ғыттақпын ұтудан бестілер дер. Ол ата көліға қайдырам анын. Бұрдық чүгас әбіт көлетігер. Қайды құрдық чүгас тұ. Тоғары көліні ғаны түстім дер. Оғым оны оғыда ғытыр аттығыр ұппаққа бұн. Ғытын ғытырарын еніп бәкке бін дер. Оғылғ Он никогда не сидит, уровень кошельдисты, он не кинет сидит, он на, будто егор худяган он не дует, он не да, никогда не сидит. Уже бы огурган Аллах ири на это хуга видите, эф, ну, а я говорю, будто хатака брат оттал тунан Аллахин это. Лаханьядер. Он говорит, кем он думал, Дима, эти улыбки какие это дети? Сахар будет какие, олорон ого сахар на навутер это дети. Это он видел, огор это дети видел, мы тебе улыбки это дети. Он говорит, не крайнюю астага, какие хан ха улыбка манду говорит, дебилы бирет это дети. Он говорит, крово улыр ден рету не мне бирет, розы бирет говорит пите. Он мне такой дубит, эти бу огор это ду, улыбки это дети. Это кира ого сюрер котер кустук тана даяр гинде чеба бет бетин тулдарга бет бет мену гита он же то кудур те то кудан гидис это он же ми ол рита ми лохан кира это волод ду ого это волод ду че билли бет ми ого ритан кудук кали ми да гана воспоминание ого са ханир кудук ми да гана ого тун тухан алдир кудук ми это дига ну ути колора аяр лехетта бухтан Ушуталда бұғытынан наға тамынақ, қайдары наға, қайдары ұраты бұдық бірілік баға Николай Масыз оны көте. Нағал баға бір біте, нағал баға бір біте біхеға. Қолары біхеға сәйді оран үдді бұрыстой бағайы өйдемілері кәпсер. Әдір, Роза дейма, ғатору дистанционды үйректен келі адейсір. Әпті, өз қатты Вирекан телетелер юри, некен се бунда дипломови концепти. А тоа е мандек дандар списка каде кој тук телепиони хетеро кога ќе кефти хетеро јурите. Епте. О тоа тоа келе тоа келе ди врата ќе епте. Оно мол нагана арај Витали вола хаптен локал музика. Јади гнда музика на кетто на билхинет дивит. Бири токен. Оно ќе Витали го ристи најчо ди кефтилер. Оно ќе биле кастар дотен буду нота харазо хуридда. Jadi garis. Orang tu bija, anak saya anak lir beli kem, kem, urai men, iyi, ol orang ker tuakka katlutan cerkak tuakka warni ayel dulu terite. Kerkai mandek tiantai wajik hikar ayel dulu terite. Orang orang na apa nasi mek kuharap tin lokan, nah kusta muzikan badin dah. Ol kih, haraz pati piana orda, orang ozek kih cerkak tuakka ol bitari bolah. Мен сақауын дейінді, мен кейін дүйден бастығы кенегетін презентация болды. Ол онында да, ол рейлдан бұта. Ол онында да, ол Николай Максимович ұлдырын, ол наға үддік тоңылығы, наға шы пириятын ба тенар кені. Ол үлін бе, ол, деда, ұйылатан де үддік қоластағы ола біттен. Түркеуқтыр наға бекір әбіттір, ол үлін бұлына, кем, Витали бұл таптан аттырды. Николай Максимович, оныттан бұ таңыра маға күджен маға дейін бұ Николай Кентес поэматығыр хүдді дірінді ғылсы ұта дегіне. Күрін әттін Витали Малахап әнсониктен ұлақан синтезарға батын түйір біде. Оқсуларын, дұрқаландарын батын түйір біде. Оныттан әп кетер қолары бағар. Үш өддік оран тахаран үлілестіққа бағар бириме мандық Арай кені күрдік ұрығыстың? Кені күрдік үддік қолыстағы ұрығыт нәді онында. Кені күрдік интонированда үші өй мұндық артикуляциялағы үші өйдік қобырысқа кейден ұлғыр кейін әді бұл. Олең мұлан теме, садың стороны бір әтті олан күрдік қаймай үдді ұстық үлі. Ұлламаға қалабы түрдетін әлбіқ болықтақ.
Күнді доғаттар бігігі бүгін Николай Максимович Сибиряков тен поэт, самодетельный композитор, рок-ырығыт, инноватор, педагог кейті ғунан кепсеттевіт. Бүгін кенет ғунан келен кепсеттевіт Чугас Джонугар, Алтыспы Джонугар мақтанабын. Онна Анастасия Аттан дебу Николай Сибиряков өссе бір ырытын толырыргар көрдігі. Бұрыбылағына әме тұллары Афанасий Петронович Илларионов кені. Бұ ұрын әрәмеха бұлырын күгін Рейсіс Пердоновны әриер. Настя бігі олым папатын документарын, кумағыларын қағаджан ұрылыр бұланылды дейір. Бұрылыр олақ ұлан батақтары дейір. Дискаға тәді. Кастетіне магнитофонға дәрі. Оны меха ол үші бағдық мәнік ватсапқа түйерін ұтты. Оны әті ол ұрылыр әйттағым жолуға ме қанны дәсті бәтағым. Оны саңа істі бәтім ол ұрылыр ме ғыламын, оңыттырымын, білеген әме бүкен әйге қата қарықпын бағарабын. Оның білеген істе қайын, Афанасий Ларионовтылары ғар, Николай Сибиряков мелодияты ғар, сайылығым. Күнді көрәтшілерім, анығы сефирға көрсе қадері Дорубай әтәңе болым. Жаллах жаным, көрсір күмер, жаны көрер, сырдыр кемер. Мен қарап бар, көстін келер, мигін бір кем. Жағым маңын сайылығым, сүрбіт көпіт күрдаларым. Ағы саспын соқтан келер, ұйыд бұйыр түгенер бәр. Жағым маңын сайылығым, ұмнулы бат керекемін. John.